Dezember 2012, Duebel Freed fir de Grinch, Chrëschtdag fält aus an d'Welt geet ënner. Mee et gëtt trotzdem nach Grond fir ze feieren, 20 Joer Escher Jugendhaus um Brill. Wat ass de Grond fir dass där hei an d'Jugendhaus zu Esch kommt? Ma dass mir treffen eis alleguerten hei, mir wëssen um wéivill Auer jo déi meescht hei sinn an dann kënne mer e bësse schwätzen an jo. Mir kënnen och verschidden Aktivitéite maachen, wéi zum Beispill zesummen an d'Schwämm goen, Kino. Am Fong geholl de Grond ass fir d'Aktivitéiten ze maachen, fir hei nei Leit kennen ze léieren an jo hei ameséiert een sech gutt. Also mär gefalen d'Auerzäite ganz gutt an surtout d'Educateuren, se sinn ëmmer oppen an kommen direkt op een zou. Moi je suis Marc Berbich, éducateur à la Maison des Jeunes d'Esch depuis 12 ans. Nous on accueille des jeunes de 12 à 26 ans euh, du lundi au samedi de 14h à 20h et euh, on a beaucoup de jeunes du quartier du Bril mais on a aussi des jeunes des autres quartiers d'Esch et des communes limitrophes. Mir feiere grad déi 20 Joer hei vum Jugendhaus Esch. Wat bedeit dat fir Äech? Also et ass virun allem ass et eng wichteg Platz fir mech, wou déi Jugendlech kënnen hënkommen, wou se net alles virgeknat kreien, mä wou se selwer mat den Educateuren an Educatricen, déi do schaffen, konnen decidéieren, wat fir eng Projeten datt se wëlle maachen. Ech denken u Projete géint Gewalt a géint Drogen oder och aner Saachen, Reesen, déi mer gesinn han, wou ee weess, datt vläicht eng ganz Partie van deene Jugendlechen derbäi wieren, déi d'Geleeënheet soss net giffe kreien. fir dat konnen ze man. Virun 20 Joer war ech hei op dëser Plaz an deem wonnerschéinen Haus, wou eng Rei Leit gemeckert hunn a geduet hunn, dat Haus wier vill ze vill schéin fir d'Jugend. Wa mer haut elo no 20 Joer kucken, wat an deem Haus hei passéiert ass, wéi et sech entwéckelt huet, wat fir eng Aktivitéiten hei lafen, wat fir eng Leit heihinner kommen, wat fir eng Leit hei schaffen an och Bénévolat, dann ass dat eng eenzeg Erfollegsgeschicht. Mon travail il est euh, multicarte, je vais dire on est comme des caméléons ici, c'est-à-dire qu'on s'adapte beaucoup à, à la demande des jeunes, à savoir euh, il y a des jeunes qui viennent pour faire des demandes euh, spécifiques, par exemple de nouvelles écoles ou alors euh, euh, des formations professionnelles, mais on les engage également dans des activités et des projets comme euh, le programme jeunesse européen euh, jeunesse en action. C'est un programme d'échange de jeunes à travers l'Europe. On a euh, les jeunes peuvent participer ici à la maison des jeunes, par exemple au bar, on vend des boissons non alcoolisées évidemment. Euh, ça leur permet de diminuer le prix des activités. Donc on cherche toujours la participation active des jeunes. Et ass och eisen Haus, kann ee soen. Et ass eist zweet jo Doheem. Mir kënnen hei mat de Leit schwätzen, och Educateure si wéi eis Elteren. Änder, Marc an esou, si sinn all chill ënnerwee, dat ass gutt an jo och. Mat hinnen an d'Vakanz goen. Ech war mol mat an Spuenien, war och ganz flott, also ass ëmmer eng gutt Ambiance hei an jo. Ginn et dann Besoin fir nach Jugendhaiser dohinner ze bauen? Mär hunn hei zu Esch viru 4 Joer e Jugendkommunalplang entwéckelt, mat deene Jonken zesummen. An dee Jugendplang, deen ass entstanen aus de Jugendforumen, déi mer an de Quartieren a ganz Esch gemat hunn. An do sinn immens vill flott Ideeën op den Dësch komm, déi mer amgaange sinn ze realiséieren. Mir hunn e Jugendservice kritt, deen net esou virgesi war. Mir hunn e Point info jeunes matten an Esch op der Place Boltgen kritt. Mir hu leschte Freiden am Schäfferot decidéiert, 3 ëffentlech Jugendplazen hei an Esch anzeriichten, ëffentlech Plazen, wou déi Jonk sech kënnen ophalen. An et hänken nach eng ganz Rei anerer hannendrun an sinn an der Planung. Et leeft vill fir déi Escher Jugend an dat ass flott. Et ass e gutt Zeechen, datt et funktionéiert an datt vill Leit sech Méi ginn, fir datt et ëmmer nach do ass. Et feelt einfach méi, datt méi Jugendlecher hei vun Esch heihinner kommen.